יא. האלט מיר דא פרק ג'. מיילעך, פרק ג'. לאמיר גיין. ויתחנן שלמה האט מען געזען את פרעה מלך מצרים, מלכים א' פרק ג'. ויקח את בת פרעה ויביאה אל עיר דוד עד כל אותה לבנות בית את בית השם ואת חומת ירושלים סביב די פסוק האט מען שוין געזען לעצטע מאל. רק העם מתזבחים בבמות. ער געבט דיך די בעקגראונד אביסל ווי אזוי כלל ישראל זעט דעמאלטס אויס. וואס באדערט דיך שיעור? אז די עם איז מזבחים בבמות, מ'איז מקריב אין במות כי לא נבנה בית לה' השם עד הימים ההם, נאך נישטא קיין בית המקדש ממילא נאך נישטא קיין איסור הבמות, און די עולם איז מקטיר אין די במות. ויאהב שלמה את ה' ללכת בחוקות דוד אביו, די מורא'דיגע לשון, שלמה האט ליב געהאט די אייבערשטער, ס'איז ממש א ביוטיפול עקספרעשאן, שלמה'ס רילעישאנשיפ מיט די אייבערשטער איז א רילעישאנשיפ וואס איז געבויט אויף אהבת השם, און ער האט געוואלט גיין נאך חוקות דוד אביו, ער האט געוואלט נאכגיין נאך דוד המלך'ס דרך אין עבודת השם, רק בבמות הוא מזבח ומקטיר, ער איז נאך אלץ מקטיר אין די במות ווייל ס'איז נאך נישטא קיין בית המקדש, וילך המלך גבעונה, וועגן דעם איז ער געגאנגען קיין גבעון לזבוח שם, כי הבמה הגדולה, דארט איז געווען די גרויסע במה איז געווען אין גבעון. אלף עולות יעלה שלמה על המזבח ההוא, טויזענט עולות האט ער געברענגט אויף די מזבח, ער איז א קעניג, ער ברענגט כיד המלך, ער האט געברענגט טויזענט עולות אין זיין סטעי דורכאויס די תקופה איז געווען אין גבעון. פיין, בגבעון אירע, בגבעון אין די פאר טעג מסתם, איך גלייב נישט ער האט געברענגט טויזענט אין איין טאג, מסתם אין אפאר טעג. רשי זאגט ביום אחד. יא. איז איך ווייס איך האב געזען רשי פארדעם אבער איך מיין אז על פי פשט איז ער געווען דארט מסתם אפאר טעג און און דורך די צייט וואס ער איז געווען אין גבעון האט ער געהאט א חלום בגבעון נראה השם אל שלמה בחלום הלילה ויאמר אלהים שאל מה אתן לך פרעג מיר און איך וועל דיר געבן. בעיסיקלי א אפענע א אפענע טשעק. וואס דו ווילסט, בעט מיך, זעט זיך אויס די אייבערשטער האט געזען אין שלמה, שלמה איז א נייער קעניג, פריש אין די דזשאב, און ער האט א געוואלדיגע אמאונט פון קאמיטמענט, ער איז דא פאר די זאך, די אייבערשטער האט אים ליב, בכלל ער הייסט ידידיה, די נביא זאגט אז שלמה הייסט ידידיה ווייל די אייבערשטער האט אים ליב, און די אייבערשטער האט ליב שלמה און שלמה האט ליב די אייבערשטער, ס'איז מורא'דיג. יעצט, די אייבערשטער זאגט פאר שלמה, שאל ואתנה לך. ויאמר שלמה, אתה עשית את עם עבדך דוד אבי חסד גדול, כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה ובישרת לבב עמך. דוד, דו האסט געטון מיט דוד א גרויסע חסד, ווייל דוד איז געגאנגען נאך דיך מיט א אמת, מיט א גלייכקייט, מיט צדק. ותשמור לו את החסד הגדול הזה, ותתן לו בן יושב על כסאו כיום הזה. און דו האסט געהאלטן פאר אים די חסד, און וועגן דעם, דו דו האסט אים צוריק געטון, אז דו האסט אים געלייגט א זון אויפן בענקל. וואס איז די גרויסע חסד וואס די אייבערשטער האט געטון? וואס? צו געבן איינעם א המשך אויף מלכות ישראל? וואס איז וואס איז שייך א גרעסערע חסד? ער זאגט אים דא אז ער האט געגעבן א חסד, ותשמור לו את החסד, נאך חוץ פון די חסד וואס האסט אים געגעבן, די גרויסע חסד האסטו אויך ותשמור לו את החסד. ניין, וואס? ניין, ער רעדט לאנג, ער זאגט אזוי, אתה עשית עם עבדך חסד גדול, וואס? וועלכע חסד גדול? ער זאגט, כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה ובישרת לבב עמך, איז די אמת איז דו ווילסט עס דווקא זאגן אזוי, מלבים'דיג, וועסטו קענען זאגן אזוי, די ערשטע חסד איז אז ער איז געווען, דוד איז געווען א קעניג און ער האט מצליח געווען מיט אלעם, און נאך האסט אים נאך ווייטער געהאלטן די חסד אפילו די נעקסטע דור אויך. על כל פנים. ותתן לו בן יושב על כסאו כיום הזה. איך מיין דא ליגט אין דעם אזוי, ועתה, לאמיר עס ערשט זען, ועתה ה' אלהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנכי נער קטן, איך בין זייער יונג, ווי יונג? בערך צוואנציג יאר אלט. לא אדע צאתי בו, איך ווייס נישט צו איך קום צו איך גיי, עס מיינט נישט איך קום צו איך גיי, איך מיין עכט אז דער קעניג'ס דזשאב איז לצאת ולבוא לפני העם, עס מיינט איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי מען טוט עס, איך בין עכט נישט געמ. איך ווייס נישט וויאזוי צו זיין א קעניג. רשי זאגט ער איז געווען צוועלף. איך האב רחמנות געהאט אויף דיך, האב איך געזאגט ער איז געווען צוואנציג. סדר עולם שטייט ער איז געווען צוועלף, די פראבלעם מיט זאגן ער איז געווען צוועלף איז וועגן דעם אברבנאל און נאך מפרשים זאגן אז ער איז געווען בערך צוואנציג און עס קומט אויס גראדע לויט געוויסע מדרשים אויך אז ער איז געווען בערך צוואנציג ווייל ער האט שוין געהאט א זון דא. סאו צו זאגן ער איז צוועלף איז זייער א גרויסע חידוש ווייל שלמה איז געווען קעניג פערציג יאר. אזוי שטייט אין די פסוק, ער איז געווען קעניג פערציג יאר, ער רחבעם זיין זון איז געווארן קעניג ווען געווען 41 יאר אלט. סאו דא שלמה האט שוין א איין יעריג א זון וואס איז א יאר אלט. סאו ווי יונג קען ער זיין? יא, לאמיר זאגן אין היז היי טינס. סדר עולם, סדר עולם שטייט ער געווען 12, סדר עולם רעכנט, איך האב גערעכנט צוריק צו וועגס, סדר עולם רעכנט די אנדערע וועג. סדר עולם רעכנט ווי אלט ווען ווען שלמה איז געבוירן, אין חזל בכלל איז דא א שיטה, רוב מאל ווען חזל זאגן א date, קומט עס פון א מהלך וואס זאגט, סדר עולם לערנט, אלע dates אין סדר עולם כמעט זענען אזוי, אז יעדע event וואס שטייט נאך א אנדערע event איז געשען גלייך דעמאלטס. Meaning, וויאזוי ווייסטו משה רבינו איז אוועק ז' אדר? וויאזוי ווייסטו? דו ווייסט משה רבינו איז אוועק ז' אדר? שטייט אויף די tape פון די פורים story, יא? אז המן האט געלאכט, ער געוויינט, וואס? ניין, וועגן ס'שטייט. דער שטייט נישט. אה, exactly די point. ניין, שטייט נישט קעגן צו משה רבינו איז אוועק ז' אדר. די חזל מאכן א חשבון. די חשבון ארבעט אזוי. מען ווייסט ער איז אוועק. That's it. So, וויאזוי ווייסט מען? וויאזוי figure ן אויס חזל ווי אזוי? חזל זאגט אז יעדע event וואס געשעט, איז געשען צמוד גלייך איינס צום צווייטן. און וואס געשען איז אזוי, רעכן צוריק צו וועגס. די אידן זענען אריבער די ירדן האט א date. י' ניסן. Okay? So, פון די date גייט מען ארבעטן צוריק צו וועגס. מ'איז אריבער י' ניסן. דריי טעג פארדעם האט יהושע באקומען א message פון די אייבערשטער אז מען גייט אריבערגיין. דארט הייבט זיך אן ספר יהושע. So עס איז דריי טעג, האלט מען ביי ז' ניסן. די תורה ענדיגט זיך, די תורה ענדיגט זיך גלייך פאר יהושע הייבט זיך אן. די תורה זאגט ויבכו אותו ישראל שלושים יום. דרייסיג טעג. אויב כלל ישראל האט געוויינט אויף משה רבינו דרייסיג טעג, דריי טעג אין י' ניסן, משה רבינו אוועק ז' אדר. אזוי ארבעטן כמעט אלע חשבונות אין חזל ווען טעג ווען זאכן זענען. און ממילא איז דא אזא מין חשבון דא אויך ווען די מעשה פון אמנון און תמר איז געווען, אבשלום איז אנטלאפן פאר דריי יאר, און ממילא ס'איז נישט wrong, ס'איז דא צוויי אפאר אנדערע מהלכים. אוי וויאזוי ס'קען זיין? וויאזוי דער חשבון? דער חשבון איז גראדע גאנץ א safe חשבון. די תורה says, דער חשבון, דער חשבון טאקע איז מורא'דיג מסתבר, ביסט גערעכט, נישט ווי אזוי, איך גלייב איך וואלט געקענט מאכן א אנדערע חשבון, אבער דא ביסטו גערעכט. ניין נישטא קיין יאר, ניין נישטא קיין יאר, קען זיין ס'איז געווען אינמיטן די, צו ס'איז. ניין אלץ איז accurate. דא דא ביסטו. קען זיין די דריי טעג זענען included אין די דרייסיג טעג. כ'ווייס נישט, קען זיין. פיין, על כל פנים, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ביסט גערעכט, דא גראדע איז נישט דא צופיל צייט צו שפילן מיט, אבער דא, דא דא א געוואלד מיט צייט, נאר וואס, נאר אויב דו גייסט זאגן אז די מעשה פון אמנון און תמר איז געשען, מ'האט נישט געאטעמט אינצווישן, פון אמנון און תמר צו אבשלום, פון אבשלום צו צו די נעקסטע מעשה, נישט יעדע מעשה איז געשען איינס גלייך נאכן צווייטן, איז קומט אויס אז ער איז געווען 12 יאר אלט. בנים. שלמה איז זייער יונג דא. Okay, לאמיר זאגן anyway צווישן 12 און 20. און ואנכי נער קטן לא אדע צאתי בו. ועבדך בתוך עמך אשר בחרת, עם רב אשר לא ימנה ולא יספר מרוב. ס'איז א ריזיגע פאלק. איך מיין באמת בעומק, וואס שלמה דא מיינט צו זאגן, איז אז דוד המלך, מיך האט מען נישט בוחר געווען פאר מיך. דו האסט מיך נישט בוחר געווען ווייל איך טויג, אדער ווייל איך בין ראוי צו זיין א מלך בכלל ישראל. איך זיץ אויפן בענקל סך הכל ווייל איך בין מיין טאטע'ס זון. הא? פיין, אבער נאך אלץ, מ'האט מיך נישט געמיינט, די point איז בעיקר, ביסט גערעכט, קען זיין פון אלע, יעצט אונז האבן שוין געזען פארוואס א bunch פון אנדערע נישט, ווייל זיי האבן נישט געטויגט, עס קען זיין ער איז די בעסטע פון די, אבער די point, איך בין נישט קעניג, איך בין נישט קעניג אין my own merit, ווען איך בין קעניג אין my own merit, פשט איז אז איך האב געוויסע כוחות צו זיין א מלך, און וועגן דעם בין איך מלך, אבער איך בין נישט מלך וועגן דעם, איך בין מלך ווייל דו האסט געטון א טובה דא פאר מיין טאטע. למעשה בין איך unequipped, איך האב נישט קיין אהנונג וואס מען טוט דא. און ממילא איך האב זיך געטראפן דא אין א מצב ווי נער אנכי לא אדע לצאתי בו. יעצט די ערשטע זאך איז, כל הכבוד אז ער איז דאס מכיר געווען, unfortunately זייער אסאך מענטשן וואס זענען אין די זעלבע פלאץ. זענען דאס נישט מכיר. יא, דאס איז די ערשטע סימן אז וועגן דעם, וועגן דעם יא, אז ער איז ראוי. ווייל, ווייל אסאך מענטשן אין די מצב רעדן זיך איין, וועגן זייער זיידע איז געווען עפעס א גרויסע צדיק, זיצן זיי אויף עפעס א בענקל, ער הייבט נישט אן צו זיין ראוי פאר די בענקל, ער קען נישט, ער פארשטייט נישט, פראבלעם איז ער רעדט זיך איין ער פארשטייט יא. כמובן שלמה המלך וויל וויל טון די ריכטיגע זאך, ער וויל קענען העלפן כלל ישראל, ער פילט ער קען נישט, ער האט נישט די טולס פאר דעם. זאגט ער ונתת לעבדך לב שומע, מבהיל'דיגע ווערטער, לב שומע, די ערשטע זאך איז לב שומע, א הארץ, א הארץ וואס קען הערן, וואס קען פארשטיין, וואס קען סימפעטייזן, עמפעטי, פשוט פארשטיין די מענטשן, פארשטיין וואס זיי ווילן, פארשטיין וואס זיי דארפן, לב שומע, לשפוט את עמך להבין בין טוב לרע, כי מי יכפר לשפוט את עמך הכבד הזה, זענען נישט נאר לא ימנה ולא יספר, זענען נישט נאר א ריזיגע פאלק אין נאמבערס, זענען העווי מענטשן אויכעט, זיי האבן קאמפליקעיטעד נידס, זיי זענען נישט קיין איזי מענטשן צו דיעלן מיט, און ממילא איז אסאך מענטשן, עס איז שווערע מענטשן, און זאלסט מיך געבן די טולס צו דיעלן מיט דעם. וייטב הדבר בעיני אדוני כי שאל שלמה את הדבר הזה. די אייבערשטער האט הנאה, די אייבערשטער האט ליב געהאט, הנאה געהאט, אז דאס האט ער געבעטן. ויאמר אלקים אליו, יען אשר שאלת את הדבר הזה ולא שאלת לך ימים רבים, האסט נישט געבעטן אריכות ימים, ולא שאלת לך עושר, האסט נישט געבעטן קיין געלט, ולא שאלת את נפש אויביך, האסט נישט געבעטן דיינע שונאים, ושאלת לך להבין לשמוע משפט, האסט געבעטן צו פארשטיין משפט, הנה עשיתי כדבריך. פיין, איך האב עס געטון. הנה נתתי לך לב חכם ונבון אשר כמוך לא היה לפניך ואחריו ולא יקום כמוך. איך האב דיר געגעבן א הארץ קלוג מיט פארשטאנד, דאס איז אלץ אין די חלום, אז וואס איז נאך קיינמאל נישט געווען און גייט קיינמאל נישט זיין. יעצט, איך האלט נישט אז ס'מוז נעסעסערלי מיינען אז שלמה המלך איז געווען קלוגער ווי איינשטיין. דאס מיינט צו זאגן, די wisdom דא וואס שלמה האט, איך ווייס נישט צו מ'רעדט דא פון math, יעצט שלמה האט געהאט כל מיני חכמה, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן, אבער מ'רעדט דא ספעסיפיקלי פון חכמה פון פארשטיין מענטשן, און און דאס וואס ער זאגט דא לב חכם ונבון, וואס איך מיין דאס איז אין די הארץ, ס'איז א הארץ מיט פארשטאנד, מיט דאס, איך מיין אז דאס איז בעיקר פון וואס מ'רעדט. צו מענטשן האבן לחץ, ווי קען זיין אז שלמה המלך האט נישט געוואוסט פון עלעקטריסיטי? לחיים טובים מיט די שלום, כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט. מהיכי תיתי ער דארף וויסן פון עלעקטריסיטי? יעדע. כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט אפילו. יא, כ'מיין וואס איז די גבול? כ'פארשטיי נישט, פאר פיר טויזנט, פאר פיר טויזנט יאר, פאר פיר נאך פינף טויזנט יאר האט מען נישט געוואוסט קיין עלעקטריסיטי. ניין. ניין, אבער שלמה המלך איז די קלוגסטע. פיין אבער איינס אבער די אלע וואס האבן געוואוסט די עלעקטריסיטי ווייל זיי האלטן שוין נאך זיי האלטן נאך דאס, גערעכט. על כל פנים. אבער די חכמה ספעסיפיקלי דא וואס מען רעדט דא איז אז שלמה איז געווען קלוג און פארשטייט זיך געווען קלוג אין אלע מיני חכמות און און זיכער אז ער האט פארשטאנען נישט דא מען רעדט נישט נאר קלוג אין די אין וואס מען וואלט גערופן פיפל סמארט אבער בעיקר די חכמה דא וואס מען רעדט פון וואס ער האט געבעטן פאר איז די חכמה. אשר כמוך לא היה לפניך ואחריך לא יקום כמוך. וגם אשר לא שאלת, דאס וואס דו האסט נישט געבעטן, אויך נתתי לך. גם עושר גם כבוד, אשר לא היה כמוך איש במלכים כל ימיך. אז עס גייט נישט זיין אין דיינע צייטן אזא קעניג וואס האט. יא, מען גייט שוין זען, מען גייט שוין זען. ואם תלך בדרכי לשמור חוקי ומצותי כאשר הלך דוד אביך, והארכתי את ימיך. זאגט ער אזוי, עושר און כבוד און חכמה האב איך דיך יעצט געגעבן, גייסטו האבן וויפיל זאל נאר זיין. יעצט, אויב וועסטו זיין וואויל, וועסטו האבן לאנגע יארן אויכעט. וואס איז די ווארט אין דעם? די ווארט איז, אז אויב נישט, איז בסדר, וועל איך דיך הרג'נען, וואס איז די גרויסע תורה? דער'ס נאטינג טו לוז, ווי לאנג ביסטו גוט וועסטו האבן אלעס, די רגע ביסט נישט גוט געב איך דיך נישט קיין אריכות ימים האסטו גארנישט, רייט? מינינג איז עס אויס פון דעט פוינט אן, און ממילא ווי לאנג דו וועסט זיין וואויל אויב וועסטו האבן אריכות ימים. ויקץ שלמה והנה חלום ויבא לירושלים ויעמוד לפני ארון ברית אדוני ויעל עולות ויעש שלמים ויעש משתה לכל עבדיו. שלמה איז מורא'דיג גרעיטפול, ער זאגט נישט פאר קיינעם פארוואס, אבער ער מאכט א גרויסע סעודה, און דאס. יעצט קומט די מעשה פון די שטערן, יעדער קען די מעשה, און ס'באדערט מיך אביסל די עטיטוד וואס מענטשן האבן אויף די מעשה, ווייל איך האלט אז מ'איז נישט, מ'עפרישיעט נישט די מעשה גענוג. יעדער איינער טראכט, אה, די פרוי האט נישט געכאפט. ס'איז נישט אזוי. מ'קען נישט אנקוקן א מעשה אויף א פעידזש. און זעהן א מעשה, געזאגט, געקומען, געמאכט א דין תורה. נישט אזוי ארבעט א מעשה אין ריעל לייף. ווען ס'איז דא א דראמאטיק קעיס, ווערן מענטשן אינוואלווד. מ'דארף דא זעהן די מעשה ווי ווי ווען ס'געשעהט ווען היינט אזא קעיס, וואס וואלט געווען די ריעקשאן פון מענטשן? לאמיר זעהן די מעשה און לאמיר זעהן נאכדעם. אז תבואנה שתים נשים זונות אל המלך ותעמודנה לפניו. עס קומען צוויי זונות צו שלמה המלך, זיי שטייען פאר אים. ותאמר האשה האחת, זאגט איינע פון די פרויען, בי אדוני, אני והאשה הזאת, איך און די פרוי, יושבות בבית אחד, אונז וואוינען אין איין הויז, ואילד עמה בבית, און אונז האבן ביידע געגעבן בירט אין די הויז, ויהי ביום השלישי ללדתי, ס'איז געווען די דריטע טאג נאך וואס איך האב געהאט א בעיבי, ותלד גם האשה הזאת, זי האט אויך געהאט א בעיבי. ואנחנו יחדיו, אין זר אתנו בבית, זולתי שתים אנחנו בבית, איינער געהערט די ווארט בבית פריער? בי אדוני, אני יושבת בבית, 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 איז בבית, וואס איז די בבית? וואס וויל ער? וואס וויל זי? ניין. וואס זי וויל איז אבער, זי וויל זאגן, זי וויל ארויסברענגן אז דא נישט דא קיין שום אוטסייד אינפארמעישן. די איינציגסטע צוויי מענטשן וואס ווייסן פון די מעשה, וואס ווייסן וועגן אונזער עקזיסטענס בכלל, וואס ווייסן וועגן די בעיבי, ס'איז נאר אונז. אלעס אפערעיט, אלעס געשעט אין די פערימעטערס פון די הויז. אין איש אתנו בבית זולתי שתים אנחנו בבית. די בעיביס זענען געבוירן אין די הויז, אונז וואוינען אין די הויז, נישט דא גארנישט. אקעי? סאו זי לייגט אראפ די מעשה זאלסט פשוט פארשטיין מיין פרעדיקעמענט. פארשטיין מיין פראבלעם. יא, סאו ערשט הער די מעשה. אונז ביידע זעמער זונות. סאו, ערשטנס סתם אזוי, מ'רעדט פון די לאועסט מענטשן פון סאסייעטי, אבער באופן כללי גראדע ווי די וועג ווי איך קוק עס אן, ס'עדט אביסל מער ספייס צו די מעשה, מענטשן זענען מער אינטערעסירט, יא? און דארפסט פארשטיין, דא איז דא א קאורט, א רויעל קאורט, די קעניג זיצט, ס'זיצן דארט מסתם כל מיני לויערס מיט שופטים מיט מענטשן ארום און ארום, מיט עדווייזערס, און אין יענע צייטן אויכעט, אזוי ווי עס קענען קומען מענטשן, מסתם זענען געווען ספעקטעיטערס אויכעט. איז יעצט דא דא, ווי איך שטעל זיך פאר, איז דא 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 אזא קעיס, יא? הער, מען דארף דא פארשטיין די פראבלעם פון די קעיס, וואס איז די קעיס? די קעיס איז דא דא צוויי פרויען, איין פרוי זי איז די תובעת, זי זאגט אז אונז זעמיר צוזאמען אין די הויז, וימת בן האשה הזאת לילה, די פרוי, די אנדערע, די אנדערע פרוי'ס בעיבי איז געשטארבן, אשר שכבה עליו, זי איז געשלאפן אויף אים, א נאטירליכע מעשה, עס געשעט אמאל, ספעשעלי מענטשן וואס זי וויל מסתם אראפלייגן איר איר מחותנת'טע דארט אלס א ביליגע פרוי וואס קערט נישט גענוג, זי איז געשלאפן אויף איר בעיבי, ותקום מתוך הלילה זי איז אויפגעשטאנען אינמיטן נאכט ותקח את בני מאצלי, ואמתך ישנה איך בין געשלאפן, סאו אבוויעסלי איך שטעל זיך פאר אז וואס זי האט געטון איז זי האט געסוואפט די בעיבי מיט מיך, ותשכבהו בחיקה, זי האט גענומען מיין בעיבי זי האט עס געלייגט ביי איר ואת בנה המת השכיבה בחיקי, און זי האט געלייגט מיין איר בעיבי ביי מיך. ואקום בבוקר לנקת את בני והנה מת, ואתבונן האדם און איך באטראכט אים בבוקר, והנה לא הוא בני אשר ילדתי, נישט דאס איז די זון וואס איך האב געהאט. ותאמר האשה האחרת לא כי בני החי ובנך המת. די אנדערע פרוי ענטפערט, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט. איז מיין זון, דיין זון איז די טויטע, מיין זון איז לעבעדיג, וואס ווילסטו פון מיך? וזאת אומרת, לא כי בנך המת ובני החי, ותדברנה לפני המלך. אזוי איז געגאנגען בעק ענד פארט. וואס האלט עטץ? ווער איז גערעכט? ווער איז גערעכט? פארוואס איז די תובע גערעכט? ווייל זי איז די תובע. ווער איז גערעכט? זאת אומרת, בני החי ובנך המת. ווער איז גערעכט? דו ווייסט וואס איך האלט איז געשען? איך האלט שלמה המלך זאגט זיי זאלן צוריק קומען מארגן. אקעי? מארגן איז געווען פינף טויזנט מענטשן דארט. די גאנצע שטאט האט גערעדט. ס'האט זיך געקאכט. דארפסט פארשטיין. דו ווייסט די פראבלעם מיט די קעיס איז אז ס'נישט דא קיין שום וועג אין די וועלט צו וויסן ווער איז גערעכט. נישט דא. ס'נישט שייך צו וויסן. מפרשים קענען נאך, ס'איז אלץ, קוקסט אריין אין די פסוקים, מאכט, איך זע נישט קיין שום וועג מכריע צו זיין, נישט נאר איך, שלמה המלך אויך נישט. אה, ניין, איין מינוט, אמאל איז דא נאך א מענטש, אפילו נישט דא קיין עדים, ברענג אריין די סטאר אונער, ברענג אריין דאס, רוף אריין מענטשן, אסאך מאל נישט דא קיין עדים, אבער דו קענסט אריין, קענסט אריינמישן נאך פעקטארס וואס גייען דיך געבן אינטעלידזשענט מעשה, מיט א אליביי, מיט א מעשה, ס'דא הונדערט זאכן וואס דו קענסט טון אין א נארמאלע קאורט קעיס. דא איז שנים אוחזין בטלית, נישט דא קיין שום וועג פון מכריח זיין ווער איז גערעכט. מיענינג פון די מעשה, זאת אומרת בני אחי ובני אחי המת, זאת אומרת בני אחי ובני אחי המת, ותבאנה לפני המלך, זיי טענה'ן זיך. וואס האט מען געטון? מען האט גערופן מבינים און דאקטוירים, מען האט גע. באמת דאס איז די גאנצע עולם האט געקאכט, איינער געהאלטן אז יענער איז גערעכט, איינער געהאלטן אז דער איז גערעכט, און און ווייל ווייל די פראבלעם איז וואס מען קען קוקן ווי די לעבעדיגע בעיבי זעהט אויס, פיין, אבער דער האט א קליינע בעיבי, ניין עס איז זונות. גערעכט, עס איז נאך א פעקטאר קען זיין, וועגן דעם אז די. איז יא, איז על כל פנים, איז דאס די פראבלעם מיט די קעיס, די פראבלעם מיט די קעיס איז אז ס'איז נישט דא, נישט דא ווי אזוי מכריע צו זיין די קעיס, ס'איז טאקע נישט דא. און דאס איז געווען די טשעלענדזש פון שלמה המלך יעצט, ווי אזוי, ווי אזוי ברענגט מען ווי אזוי ברענגסטו אריין נאך א פעקטאר וואס דו גייסט קענען בעיסן דיין פסק אויף יענע פעקטאר און נישט אויף וואס זיי זאגן, יא ווייל נארמאל א קעיס קענסטו דיך נאר בעיסן אויף וואס די מענטשן זאגן, דא דארפסטו אריינברענגן נאך א זייטיגע זאך וואס יענץ זאל זיין שטארק גענוג וואס אויף דעם וועסטו קענען פסק'נען דין תורה. פיין. ויאמר המלך, איז די מלך לייגט אראפ די פראבלעם, יא, די מלך זאגט, זאת אומרת זה בני אחי ובני אחי המת. וזאת אומרת לא כי בני אחי המת ובני אחי. פיין, דאס איז די בעק ענד פארט דא. דו זאגסט אזוי, דו זאגסט אזוי. גערעכט? האב איך גוט פארשטאנען? יא. פיין. ויאמר המלך קחו לי חרב. קענסט דיך פארשטעלן ווי עס האט אויסגעזען אין די קאורט רום ווען שלמה המלך האט געזאגט קחו לי חרב? ווי קומט אריין א חרב דא? כאילו ס'איז וואס וואס וויל ער דא? וואס מיינט ער דא? איך וואלט געזאגט אז ער האט אהיים געשיקט די צוויי ווייבער. ניין איך האב סתם געזאגט סתם לאו דווקא בכלל יא? ניין איך איך ניין ס'שטייט נישט אין פסוקים. ניין איך זאג מצידי איז די קעיס גענומען א חודש. ווייל די דארפסט טראכטן דארפסט פארשטיין פון די דראמא און מיך פשוט מ'זעט אויך פון די סוף דארפסט פארשטיין יעדע מאל ס'געשעט אזא קעיס איז א קעיס וואס די סטעיקס זענען אזוי הויעך מ'רעדט פון א לעבעדיגע קינד וועם גייט עס גיין ווער איז די וועגן דארפסט פארשטיין די אויב די מעשה שטעלט זיך אויס איז געווען ממה נפשך די אנדערע פרוי איז א רשע שאין שלא היה מעולם. מיין איך אזוי, דא דא א ריכטיגע מאמע, מצד שני איז דא דא א פרוי וואס איז אדער א קידנעפער, ממה נפשך איז דא דא א פרוי וואס איז א קידנעפער, איינער איינער דא האט גע'גנב'עט א צווייטענס קינד, אדער בפועל אדער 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 פאטענטשעלי, איז די סטעיקס זענען דא משוגע, ווייל דא דא א קעיס וואס איז אוממעגליך צו סאלוון, און ס'איז דא דא איינער וואס איז א וויקטים, א געפערליכע וויקטים, און דא דא א צווייטער וואס וויל פשוט גנב'נען א צווייטנס קינד פון קנאה, אדער האט געגנב'עט א צווייטנס קינד, איך ווייס נישט, איז נישטא קיין שום וועג ווי דו קענסט דאס אויסגעפינען. און וועגן דעם בטבע הדברים גייט זיין מענטשן וואס גייען זאגן אז זיי האבן געזען די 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 זיי האבן געקענט די פרוי פון צען יאר צוריק זי איז שוין א ליגענער, דאס זיי זענען ביידע זונות, זיי זענען ביידע נישט קיין מורא'דיגע מאראל מענטשן. און בקיצור, איך זאג דיך, דו דארפסט פשוט אריינגיין, איך מיין דאס איז א ריזיגע חלק פון די מעשה וואס מען עפרישיעט נישט, איז וויפיל די שטאט איז געווען איבערגעדרייט מיט די קעיס. ווייל למעשה צום סוף פון די מעשה איז, מ'דארף נישט זאגן וואס די סוף פון די מעשה איז, אבער כמובן וואס זאגט שלמה? שלמה האט מיר געשמועסט דארף דא אריינברענגען א נייע פעקטאר, וואס ברענגט ער אריין? די חרב. וואס זאגט די חרב? זאגט שלמה ויאמר המלך גזרו את הילד החי לשניים תנו את החצי לאחת וחצי לאחת. שלמה זאגט יחלוקו. שניים אוחזין בטלית, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, יחלוקו. יעצט בפשטות איז וואס סאו וואס איז געשען דעם יעצט ס'איז דא ס'איז דא צוויי מהלכים ווי מ'קען עס אנקוקן איינס איז פשוט כפשוטו שלמה המלך זאגט יחלוקו געענדיגט איך נישט דא קיין שום וועג פון דאס סאלוון איז געענדיגט דו באקומסט האלב און יענער באקומט האלב. קענסט טענה'ן וועלכע האלב, פיין, און די לענג און די ברייט, פיין, ווי אזוי? די שאלה איז, די שאלה איז צו צו שלמה האט, און ס'איז אביסל א טיפערע טענה ווי דעם, און שלמה טענה'ט. אז די קינד גייט נישט האבן קיין לעבן, ווייל די לעבעדיגע קינד גייט דאך אויפוואקסן ביי א מאמע וואס ער גייט אין זיין לעבן נישט וויסן צו דאס איז זיין מאמע אדער דאס איז די גרעסטע רשע אין די וועלט וואס האט געטון צו אים די גרעסטע עוולה וואס איז נאר געשען. איז ממילא סיי ווי בעסער אזוי, הרג'ע די קינד, ענדיג יעצט די גאנצע מעשה, דינא מלבין דינא מלבין. נישט קיין חילוק ווי אזוי שלמה האט געלייגט די לאגיק אין דעם, אבער בעיסיקלי שלמה'ס גאנצע קאורט קעיס האט זיך געוואנדן אויף די אינסטינקטיוו ריעקשאן פון בערך א האלבע מינוט וואס די עולם גייט דא מגיב זיין, ווייל ס'איז טאקע א אבסורד זאך צו זאגן. ס'איז אבסורד און און וואס איז וואס איז וואס איז קאונטער אינטואיטיוו איז אזוי, וואס געשעט? וואס זאגט די פרוי? ותאמר האשה אשר בנה החי, יעצט רינגל אן די ווערטער אשר בנה החי, ווייל דאס איז טעריבל, מען דארף ארויסנעמען די ווערטער, יא? לייג אוועק די ווערטער אשר בנה החי, ותאמר האשה אל המלך, ותאמר בי אדוני, תני לה את הילד החי והמית אל תמיתהו. בעיסיקלי, די פרוי שטעלט זיך אויף און זי זאגט, שלמה, אדוני המלך, הרג'נען אן אומשולדיגע קינד און דאס, איך בעט איבער, איך בין א ליגענער, איך האב קיינמאל נישט געמיינט, איך האב קיינמאל נישט געזאגט, איך האב חרטה, עכט עכט עכט, איך האב אויפגעמאכט די גאנצע מעשה. און און די עולם איז אה פיין, שלמה איז א ריזיגע פיקח, פארוואס? ווייל יעצט האט ער האט ער האט ער געכאפט האט ער האט ער איר געמאכט מודה זיין, וואס זאגט שלמה? הוא אמו. דו קענסט דיך פארשטעלן וואס די עולם איז דארט געווען, זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון, וואס גייט דא פאר? ער האט דאך יעצט באקומען א א א זי האט מודה געווען, און שלמה זאגט הוא אמו. אינמיטן שטייט דארט איינער זאגט אה, דאס איז די חכמה פון שלמה. פשט איז אז די הודאה וואס שלמה האט מצליח געווען דא צו טון איז אז אז ער האט פארשטאנען אז די פרוי, די אינסטינקט פון די פרוי וואס גייט דזשאמפן די ערשטע מינוט און זי גייט וואטעווער נישט קיין חילוק וואס, דאס איז די מאמע. ווייל די חשבונות איז שוין א דורכגעטראכטע זאך. די צו קובע זיין ווער איז די מאמע איז ריין אינסטינקט. ווייל די מאמע דארף נישט טראכטן, די מאמע דארף נישט זאגן, די מאמע דארף נישט מסביר זיין קיין שטיקלעך תורה וואס גייט זיך איר לוינען. וועגן דעם, דאס איז, יעצט קענסטו שוין ליינען נאכאמאל די ווערטער, אשר בנה החי, אשר מלך כי נכמרו רחמיה על בנה. אבער דאס איז ווייטער, דאס איז, דאס זאגט דאך אויך די פסוק אז די רחמנות איז געקומען פאר דעם וואס זי האט געזאגט. די ערשטע זאך ותאמר האשה וואס זי האט געזאגט, זי האט נאך גארנישט געזאגט, יא, זי דזשאמפט, יא, דא איין פרוי וואס די רגע וואס שלמה נעמט ארויס די מעסער זי שרייט שוין, זי זאגט נאך גארנישט, קיינער פארשטייט אפילו נישט וואס זי זאגט. דעמאלטס האט שלמה שוין געוואוסט אז זי איז די קינד, יא, ותאמר האשה אשר בנה החי אל המלך כי נכמרו רחמיה על בנה ותאמר בי אדוני תני לה את הילד החי והמית אל תמיתהו. זי האט נישט געזאגט ביי די וועי אז ס'איז אז ס'איז מיין זון אבער געב עס אים געב עס איר עניוועי. דאס לערנען אונז אפ נאכדעם אבער ס'איז נישט אמת נישט דאס זאגט זי. זי זאגט איך בין א ליגענער. איך האב אויפגעמאכט די גאנצע מעשה לאז איר האלטן די קינד איך בין מודה. וזאת אומרת גם לי גם לך לו יגזורו. איז די צווייטע פרוי עט דיס פוינט וויל שוין אפילו נישט געווינען. מינינג, איים סארי, נישט זי וויל נישט געווינען, זי איז נישט אינטערעסירט אין די קינד. יעצט איך ווייס נישט צו זי כאפט אז זי האט זיך אינקרימינעיטעד עט דיס פוינט, אבער זי, זי האלט אינמיטן א פייט. און די חילוק צווישן די מאמע וואס פייט איבער איר קינד, און א פרוי וואס פייט איבער איר קינע, איז די פרוי ווייסט ניטאמאל אז מען האנדלט דא פון א לעבעדיגע קינד. די פרוי איז אינוואלווד אין א פייט. דאס איז די קאנטראסט דא, דאס האט שלמה המלך מצליח געווען ארויסצוברענגען, ווייל אויבן אויף איז דא דא בעצם א וויכוח צווישן צוויי מענטשן אויף א קינד, זאת אומרת זה בני החי ובני המת, זאת אומרת זה בני החי ובני המת. די אמת איז אבער ס'איז נישט אמת, דאס איז בכלל נישט די וויכוח דא. איין פרוי פייט אויף איר קינד'ס לעבן, און די אנדערע פרוי האט א כבוד פייט, האט א געלט פייט, האט א האט א האט א פייט. און זי מוז אנהאלטן די פייט. יעצט וואס געשעהט איז אז די פרוי'ס אינסטינקט נעמט איבער, און ממילא זי געט זי לאזט אפ זי טשעקט ארויס פון די גאנצע קעיס און זי גייט אהיים, און די אנדערע פרוי זאגט איין מינוט אונז האלטן דאך דא האלט דאך דא אינמיטן א געשמאקע קאורט קעיס, די גאנצע עולם האלט מיט, זע לאמיר גיין מיט דעם, די קעניג האט געזאגט, קעניג האט געזאגט א גוטע פסק. ויען המלך ויאמר תנו לה את הילד החי והמית לא תמיתהו. הוא עמו, וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך, וייראו מפני המלך כי ראו כי חכמת אלהים בקרבו לעשות משפט. דאס צו נעמען א קעיס וואס האט זירא וואס איז א קאלד ס'האט עפעס א דאס א קעיס וואס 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 נישט דא ווי נישט דא ווי ס'איז נישט דא ווי צו גיין א קעיס וואס איז צוגעמאכט פון אלע זייטן נעמען א גאנץ אנדערע פעקטאר עקספאוזן א מענטש בפני כל עם ועדה נישט נאר דעם ווי אונז האבן געלערנט איז געווען א דאבל פראסעס יא ווייל ס'איז נישט געווען גלייך ס'איז גענומען נאך א סעקאנד און דאס דאס איז דאס איז א וועלטס חכמה און דאס איז די חכמה פון שלמה. און למעשה זעט מען שוין, כ'האב דערמאנט א דזשאוק, זאגן מיר די ערשטע מעשה, אז אז כ'קען זיך נישט איינהאלטן, ס'איז געווען איינער, איינער געווען עפעס א מלאך געקומען צו אים, דו קענסט דיך בעטן דריי זאכן, אדער אדער וויסדאם, אדער א מיליאן דאלער, אדער וואטעווער, יא. בקיצור איז זאגט יענער אז ער וויל וויסדאם. פיין, גייט דורך פינף מינוט און ער זאגט, יו נאו, איי שוד האוו עסקד פאר א מיליאן דאלערס. זאגט דער מלאך, דעטס די וויסדאם קיקינג אין. על כל פנים, שלמה המלך האט געבעטן פאר, שלמה המלך האט געבעטן פאר די חכמה, אבער למעשה אונז האבן געזאגט אז ס'איז א מורא'דיגע נקודה אז דאס גופא אז שלמה המלך האט געבעטן פאר די חכמה ווייזט באמת פון וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין אים. און סוף כל סוף מ'זעהט דא אז אז שלמה המלך איז געווען טאקע חכם מכל אדם, עס איז דא א ספר משלי פון שלמה וואס איז אויך שטייט אין די פסוקים שפעטער וידבר שלשה אלפים משל אז ער איז געווען נישט נאר א קעניג, געווען א קעניג וואס האט געהאט עושר און כבוד און ער האט געהאט אויך, ער איז געווען קעניג פערציג יאר, דאס איז גאנץ א שיינע תקופה, גאנץ א שיינע אריכות ימים, און ער איז געווען די איש מנוחה וואס די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר דוד, און על כל פנים דאס איז די ערשטע משפט וואס אונז האבן פון שלמה, און פון דעם האט גאנץ כלל ישראל געזען אז חכמת אלקים בקרבו. דאס איז דאס.